Sebelum nonton video ini, klik tombol subscribe dan lonceng. Oke, karena kita udah kewalahan, guys. Karena kita berhenti sebentar sambil nunggu teman-teman yang masih di belakang. Kita nyari air dulu, cuy. Ayo, minum dulu. Ayo, minum dulu. Oke. Katanya di sini ada sumber air. Ini di gunung. Kita harus permisi dulu kalau mau. Mana airnya? Kita semua pada nggak bawa air. Katanya ini air gini, air Tirta. Bahasa orang Bali itu bilang air Tirta. Itu bersih. Oh, benar. Mantap, Bos. Masih ya? Sudah jam 12. Wah, gila, dingin banget. Dingin, Bos. Kayak air apa namanya? Air di kulkas. Oke, kita langsung nunas. Kalau orang Bali itu bilangnya nunas. Bisa diartikan kita minta untuk persediaan kita juga. Terima kasih Tuhan sudah menyediakan sumber air ini, bisa menyelamatkan kita. Karena kita sudah dehidrasi semua, ya kan? Habis pada hari persediaan semua. Ini di dalam hutan banget. Ini udah pertengahan Gunung Agung ya. Ini udah hampir menuju puncak ya. Hampir menuju puncak kita. Dikit lagi. Udah 10 jam perjalanan kita ya. 10 jam perjalanan. 2 hari. Dari kemarin. Ya 2 jam perjalanan lah. Oke, lanjut lagi. Kita ngipur lagi. Jadi, iya.
fotoan dulu.